Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Rabbi ighfirli wa liwalidayya. Bismillahirrahmanirrahim. Terakhir nih waqat iltazamani. Bismillahirrahmanirrahim. Waqat iltazama musannifuhu rahimahullahu ayyanu so'ala ma sohahahu mu'dhamul ashab. Waqat iltazama lan teman-teman nyanggupi. Waqat iltazama lan teman-teman nyanggupi musannifuhu sapa wong kang ngarang iki bali iring Muharrar. Kitab sing dikarang Imam Rafi'i. Musannifu sapa wong kang ngarang Muharrar, kitab Muharrar. Rahimahullah, rahimah muga-muga paring rahmat ing musannif Allah sapa ayyanusa. Ayyanusa ing yen to mertelaake sapa musannif. Disconnected. Ing yen to mertelaake sapa musannif alama ing atase perkara sahahau kang nyohehake ing ma mu'dhamul ashab, sapa penggedene pira-pira ashab atau mayoritas ashab. Wa wafalan nughani bima kelawan perkara iltazamahu kang nyanggupi sapa musannif ing ma. Wa huwa utawi ma iku min ahammin, setengah saking perkara kang penting. Au ahammul matlubat utawa luwih penting-pentinge pira-pira perkara kang den puri. Lakin fi hasmihi tetapine ing dalem jirime kitab. Ing dalem jirime kitab. Langsung ya juzu nggih niku. Kibarun ya juzu. Kene kula kok ana an ayak juza iki tulisane ya juzu kabeh ya. Sing redaksi mriki malah kibarun an hifdi, malah ya juzune ra ana. Kibarun gede ya juzu apes. An hifdi saking ngapalake kitab Muharrar. Aksaru ahlil asri apa akeh-akeh ahli mangsa. Illa ba'du ahlil inayat kejaba sebagiane pira-pira wong kang oleh pitulung. Sebagiane pira-pira wong kang oleh pitulung. Dados ngeten. Imam An-Nawawi niku jelaske ngeten. Niki kan kitab Minhajut Thalibin niku kan diambil dari kitab Muharrar. Jadi kitab Muharrar ini kan dari kitab Al-Wajiz karangane Imam Ghazali. Jadi makanya kemudian ngeten. Jadi niki cara kitab niku pancen kitab induk. Bahkan kitab Fathul Qorib. Iki takgo Fathul Qorib. Mestinya kalau untuk pedoman ibadah nih dengan kitab Fathul Qorib niki pun cukup kalau pedoman ibadah. Tetapi kadang problem di masyarakat niku tidak semuanya nanti bisa dipecahkan ketika hanya dengan menggunakan kitab Fathul Qorib. Maka tetap kalian butuh ya Fathul Qorib nggih, Fathul
Mu'in, nanti ada Fathul Wahab. Kalau Fathul Wahab itu kan dari ngeten ya cara. Kitab Minhajul Thalibin niku diringkes malih dari niku Syekh sinten? Syekh Zakaria An-Nasori. Jadi jenenge niki teng pinggire wonten jenenge kitab niki. Jadi ing kitab niki pinggire niku wonten matan Manhajut Tulab. Manhajut Tulab niki ringkesan dari kitab Minhajul Thalibin oleh Syekh Zakaria Al-Ansori. Kemudian itu nanti akhirnya diperlebar lagi menjadi Fathul Wahab. Jadi kitab masalah gede diringkes gede noneh. Jadi sumbernya kan dari Imam Syafi'i. Dari Imam Syafi'i kemudian dari Muhtasar Muzani niku ada kitab An-Nihayah, kitab Al-Hawi Al-Kabir. Dari An-Nihayah niku Imam Haromen. Kemudian oleh Imam Ghazali kan ada kitab Al-Wasit, Al-Basit, Al-Wajiz. Nah, kitab Al-Wajiz kula gadah teng griya sing wajiz. Jadi sumbernya dari kitab Muharrar niku dari Al-Wajiz. Dari Al-Wajiz kemudian kitab Muharrar niki kalangannya Imam Rafi'i. Lah, tetapi di kitab Muharrar niku masih ditemukan napa niku kalimat-kalimat yang gharib. Gharib niku wangel. Bahkan berpotensi niku bisa disalahpahami. Sehingga akhirnya Imam An-Nawawi niki berusaha mencoba mengulas kembali apa yang ada di Muharrar dengan redaksi yang lebih mudah. Jadi dan lebih jelas. Bahkan Imam Nawawi mengatakan ngene ana perkara sing beda, terutama terkait masalah adkar, masalah napa jenenge masalah zikir. Iku wis cekelan kitab iki ae. Jadi Imam An-Nawawi niku secara ulama ya memang sangat pede. Karena memang beliau sangat teliti terutama dalam masalah hadis. Karena beliau juga mensarai hadis. Kalau hadis yang paling kecil niku ya yang dibuat oleh beliau itu ya napa? Al-Arba'in An-Nawawi. Ada Al-Arba'in Nawawi, ada Adkar Nawawi. Ya, kemudian juga beliau menyarai sarah Muslim. Kalau kitab terbesar beliau selain sarah Muslim itu ya yang paling masyhur kalau fikih ya kitab Majmu' Syarah Muhadzab. Jadi pengarang kitab Muharrar yakni Imam Rafi'i ini belum masuk ke masalah nanti fikihnya niki saya mukadimah. Jadi niki mangke kalih mengenalkan. Jadi kitab yang kita pelajari sebetulnya nopo? Karena memang Minhajul Thalibin niku sing asli niki mboten sing asli ya kurang masyhur. Kenapa ya? Memang ini kitab Indo. Karena kalau yang masyhur ya memang Fathul Qorib, Fathul Mu'in ya. Kemudian yang lebih ada Safinah, kemudian ada yang lainnya itu. Kalau ini niki yo ngajine kanggone wong sing wis tau ngaji. Jadi belajar kitab ini adalah untuk orang yang memang sudah pernah ngaji. Artinya dasar-dasar fikihnya itu sudah ada. Baru kemudian belajar kitab Minhajul Thalibin. Jadi ini Minhajul Thalibin. Minhajul Abidin niku tasawuf yang akhirnya disarai oleh siapa itu? Kediri niku Syekh Ehsan Jambes ya menjadi kitab Sirajul Thalibin. Itu sarah dari Minhajul Abidin. Itu akhirnya niku kampus-kampus dunia niku termasuk pegangannya ya Sirajul Thalibin dalam bidang tasawuf karena Imam karena Syekh Ehsan mensarai kitab Minhajul Abidin. Tapi niku bidang tasawuf. Waqat iltazama musannifu rahimahullahu ayanus ala masoha mu'dhamul ashab. Jadi janji dari musannif Muharrar, pengarang kitab Muharrar ini kan menyanggupi. Jadi nyanggupi bahwa apa yang beliau sebutkan di dalam kitabnya itu sudah sesuai dengan mu'dhamul ashab. Sesuai dengan apa yang disampaikan oleh mayoritas ashab. Ketika kita sebut ashab niki maka yang maksudnya ashabus Syafi'i. Santrine Imam Syafi'i. Bahwa termasuk fi masail khilaf. Jadi perbedaan-perbedaan pendapat yang ada di dalam kitab Muharrar niku ini janji dari musannif itu akan menyebutkan semua. Yang kemudian akhirnya wawafa bima iltazama. Yang akhirnya betul apa yang menjadi kesanggupan beliau Imam Rafi'i ini dilaksanakan betul. Wawafa bima iltazamu min ahammin aw ahammul matlubat. Jadi akhirnya memang itu
ditulis semuanya di dalam kitab Muharrar. Tetapi kemudian Imam Nawawi menjelaskan, tapi kitab Muharrar ini kan bentuknya gede. Lakin fi hasmihi kibrun. Karena bentuknya itu yang terlalu besar, sehingga akhirnya ya juzu an hifdi aksaru ahlil asr. Sehingga akan kerepotan para orang-orang yang ingin menghafal kitab itu. Jadi, nah ini mulai dasar Imam An-Nawawi kenapa akhirnya Imam Nawawi itu membuat kitab Sirajud, kitab Minhajul Abidin. Dasarnya ngeten, karena melihat kitab Muharrar ini terlalu besar. Kemudian akhirnya diringkas ya, akhirnya sebesar inilah ya, kira-kira sebesar ini. Nah ini kira-kira nek wong sing ngancen semangat ini masih mudah dibandingkan dengan Muharrar yang lebih tebal dari. Jadi masih mungkin dihafalkan. Seperti ini kan ya hampir sama dengan Fathul Mu'in. Nah, Fathul Mu'in kan mungkin banyak lah ulama-ulama kita yang hafal, atau minimal kalau udah hafal ya setengah hafal lah. Setengah hafal. Fathul Qorib ya ngoten. Mungkin kalau udah hafal ya paling tidak setengah hafal. Tapi kelasnya Kiai desa ini ya minimal nek ora hafal ya setengah hafal. Artinya kan tahu bahwa ketika ada pertanyaan itu rujukannya itu jelas. Karena fikih itu harus jawabannya jelas, tidak boleh ngiro-ngiro. Jadi jawaban kok kira-kira. Kira-kira yo ngene, iku repot. Fikih kok kira-kira. Padahal fikih niku jawabannya harus jelas. Jadi harus jelas, dan kalau bisa memang menjawab niku sumbernya juga jelas. Nah niki lakin fi hasmihi kibrun. Jadi bentuknya kita Muharrar niku rada gede. Ngapalno gede-gede ya berat. Maka oleh Imam An-Nawawi ya coba diringkas. Karena niki lakin fi hasmi kibrun ya'juzu an hifdi ahlul aksaru ahlil asri illa ba'du ahlil inayat. Jadi ini kan ada pengecualian. Jadi kecuali napa niku beberapa orang yang memang itu mendapatkan petunjuk atau mendapatkan pertolongan dari Allah, dan itu tidak banyak. Artinya tidak banyak yang mampu hafal. Dan memang di sana di dalam kitab Muharrar niku ada beberapa redaksi niku yang nanti khawatir bisa disalahpahami, lalu Imam Nawawi membuat atau mencoba dengan redaksi baru niku sing lebih mungkin dianggap lebih mudah. Sehingga akhirnya faro'aitu ikhtisaru, faro'aitu nuli niti sapa ingsun. Ikhtisarahu ing ngringkes Muharrar. Jadi kemudian mencoba berpikir. Jadi Imam An-Nawawi mencoba berpikir, niki nek Muharrar diringkes. Finah winis fi hasmi ing dalem sepadane separone jirime to bentuke Muharrar. Wis kira-kira Muharrar sing rada kandel niku akhirnya coba oleh Imam Nawawi setelah berpikir digawe separuh. Mencoba dibuat separuh. Nah tujuannya apa? Tujuannya ya lias hula hifduhu. Lias hula supaya gampang hifduhu apa ngapalake mukhtasar. Niku tujuannya supaya kitab yang diringkes itu nanti lebih mudah untuk dihafal. Ma'ama ing dalem sertane perkara andummuhu kang ngumpulake sapa ingsun ing mukhtasar ilahi marang ma. Insya Allah mengesake Allah taala sapa Allah taala. Ini tetap napa jenenge di dalam kitab mukhtasar niki mangke nggih tetep napa niku menjaga isi yang ada dalam kitab Muharrar. Jadi apa yang ada kitab Muharrar tetap mangke dijaga oleh Imam An-Nawawi. Minan nafa isi saking pira-pira masalah kang edi al mustajadat kang den wilang-wilang bagus. Jadi tetap apa yang diupayakan oleh Imam An-Nawawi dalam meringkas kitab Muharrar menjadi kitab Minhajut Thalibin ini tetap menjaga hal-hal yang bagus, hal-hal yang indah yang ada di dalam kitab Muharrar. Di antaranya minha iku setengah saking nafais at-tambihu tawi ngelingake ala quyudin ing atase pira-pira qaid fi ba'dil masaili ing dalam pira-pira masalah. Jadi mengingatkan qaid. Jadi qaid ini semacam apa nggih? Penjelas ya. Pada sebagian masalah.
tawi kuyut iku minal asli saking asal mahdufatin iku kang den buah. Jadi yang di apa namanya? At-tambih ala kuyudin fi ba'dil masail. Dia minal asli mahdufat. Jadi ada nanti memang sebagian itu masalah mengingatkan akan sebagian masalah fi ba'dil memperjelas. Qayyid itu memberikan satu penjelasan, mengingatkan satu penjelasan pada beberapa masalah yang nanti qayyid itu akan disebutkan. Di mana qayyid ini yang asalnya itu mungkin sempat tidak disebutkan, nanti akan disebutkan, tetapi tetap dalam penyebutannya nanti dibatasi, jadi dibatasi. Dia minal asli mahdufa. Wa minha lan iku setengah saking nafais mawadi utawi pira-pira panggonan yasiratun kang sithik. Jadi dakaru kang nuturake sapa Arafi ing mawadi fil muharrar ing dalam kitab muharrar ala khilafil muhtar ing atase nulayani kaul muhtar fil madhabi ing dalam madhab. Kama satarahu kaya oleh bakal ningali sira. Satarahu niki sin tambahan teng fiil mudhari nggih, bukan satara maknane untuk. Kama sataraha kaya oleh ningali sapa sira ing napa niku. Mawadhi yasirah nggih. Insyaallah ngersakake Allah taala. Wadihatin hale pira-pira kang jelas. Jadi makin enggak ada apa jenenge di antara hal-hal yang nafais mustajadat. Jadi masalah-masalah yang indah itu nanti tetap dijaga oleh Imam An-Nawawi. Yang sebelumnya itu disebutkan oleh Imam Rafi'i dalam Muharrarnya. Kemudian ini nanti akan diperjelas kembali oleh Imam Nawawi dengan lebih jelas, akan dijelaskan dengan lebih jelas. Wa minha iku setengah saking nafais al mustajadat. Ibdaluma utawi ganti perkara kana kang ana apa ma min alfadi saking pira-pira lafate muharrar. Goriban iku gorib. Nah niki. Au muhiman utawa lafat kang aweh cipta. Khilafas suwafi ing nulayani bener. Bi'audhu. Jadi niki wau sing kula sebut bahwa ada sebagian lafat-lafat yang gorib di dalam kitab Muharrar niki nanti yang akan diperjelas. Bi'audhuha kelawan luweh pertela. Asyara lan luweh ringkes minhu tinimbang ana sing teng kitab Muharrar niku, teng kitab Muharrar. Bi ibaratin kelawan ibarat jaliatin kang pertela. Dadi ngeten. Kitab Minhajut Thalibin itu nanti oleh Imam An-Nawawi selain mengingatkan masalah penjelas pada beberapa masalah, kemudian juga ada penambahan dari apa yang sudah disebutkan oleh Imam Ar-Rafi'i. Beliau juga akan ibdalu makana min al-fati ghoriban au muhiman khilafas shawab. Akan mengganti kalimat-kalimat yang itu dianggap ghorib. Ghorib niku ngeten. Jadi yang jarang terpakai. Jadi makluful istiqmal. Jadi cara jarang terpakai. Jadi ghorib iku maknane no. Cara Jawane apa? Ghorib niku langka ya. Langka, rada aneh. Aneh iki pahamane rada angel. Au muhiman khilafas shawab. Utawa sing niku mangke bisa disalahpahami. Jadi bisa disalahpahami. Sehingga akhirnya Imam Nawawi iki daripada disalahpahami, nah, kemudian dikasih hal yang lebih jelas. Ada misalkan ada kalimat sing ngeten, misalnya ya. Di Fathul Qorib niku jamaah kan hukumnya napa? Sunnah muakkadah ya. Sunnah muakkadah. Niku teng Fathul Qorib. Tapi teng sarahe ngono penjelasan niku malah hukumnya fardu
kifayah. Nah ini kan ada perbedaan tuh. Oke ini kok sunnah muakkadah, kok ini fardu kifayah. Si masuk sunnah muakkadah niki ya fardu kifayah. Jadi biar tidak disalahpahami. Jadi tidak salah pahami niku ngeten. Kuwatire dikira iki sunnah, tapi nek masalah sunnah Kanjeng Nabi kok pernah napa istilahnya kok pernah menganggap bahwa jamaah itu sangat penting sehingga akhirnya di kitab niku napa jenenge hadis niku Bulughul Maram niku ada bahwa Kanjeng Nabi niku pernah napa mau mengajak orang untuk berjamaah tapi Kanjeng Nabi engko ngeri wae dadi makmum ae tapi engko ape ngelingno karo umpama sira gelem melu jamaah maka nek perlu ape diobong kan ada niku kira niku ana hadis ini niku di bab jamaah seingat saya pernah nerangkan itu ketika saya pernah ngajar Bulughul Maram itu kan ada. Nah, maka berarti kan jamaah niku penting. Lah nek ora penting mosok Kanjeng Nabi sampai memperhatikan seperti itu di redaksi hadisnya. Maka kemudian ketika hanya sebatas sunnah muakkadah, ini kan koyo enggak mungkin. Sehingga akhirnya oleh sarahnya entah di Bajuri itu iku menganggap oh ini fardu kifayah. Artinya nek wis ana sing nglakoni ya liyane gugur. Ini kalau kita bicara madhab Syafi'i. Kalau madhab lain nah nanti ada hukum lain. Ada yang menganggap bahkan itu fardu ain, bahkan ada merupakan syarat dalam sholat itu ada. Jadi ibdalu maka min al-faidhi ghoriban au muhimman hilafaswa bi auduha dengan redaksi yang lebih jelas wa asara ataupun yang mungkin lebih ringkas. Tapi tetap dengan bi ibaratin jaliyah, dengan ibarat-ibarat yang lebih jelas. Wa min halan iku setengah saking nafais. Bayanul qaulani utawi jelasake qaul loro wal wajhaini lan wajah loro wa tariqa ini lan dalan loro. Wan nas lan nas niki keterangan Asy-Syafi'i. Wa maratibul khilaf lan urutan pira-pira urutane khilaf, perbedaan khilafi jamil halati ing dalam sekabehane pira-pira tingkah. Fahaisu aku lu sekirane ngucap sapa ingsun fit adhari ing dalam adhar. Awil masyhuri utawa dawuh masyhur. Nah, ini tentang qaul adhar dan qaul masyhur. Faminal qaulaini mongko saking qaul loro awil aqwali utawa pira-pira qaul fa in qawiya lamun kuat al khilafu apa khilaf kultu mongko ngucap sapa ingsun al adharo ing adhar wa ila lamun ora qawiyal khilaf fal masyhuru mongko masyhur. Dadi ngeten. Di antara pendapat madhab Syafi'i, pendapat Imam Syafi'i mboten dereng Asy-Syafi'i. Niki di antara niku ada istilah adhar sama masyhur. Jadi pendapat Imam Syafi'i niku mangke ada istilah adhar, ada istilah masyhur. Jadi ketika Imam Nawawi mengatakan adhar dan masyhur maka ngeten. Kalau itu qaulnya qaul masyhur maka ini karena sangat kuatnya perbedaan. Jadi sangat kuatnya perbedaan maka ini qaul yang kuat itu adalah dinamakan qaul adhar Imam Syafi'i. Maka muqabilnya namanya masyhur. Jadi kebalikan dari qaul adhar niku namanya masyhur. Wis pokok iki kenal istilah sel. Jadi ono istilah qaul adhar, ono istilah qaul masyhur. Jadi ketika qaul adhar niku pendapat Imam Syafi'i yang kuat. Itu kemudian disebut dengan adhar. Kalau yang madroknya niku dianggap kurang kuat, maka kemudian diistilahkan dengan qaul masyhur. Nah, ini bagian dari ta'addub, menghormati pendapat Imam Syafi'i. Sing kuat disebut napa? Adhar, nek sing kebalikan dari yang kuat niku disebut masyhur. Itu kalau nanti ada sahih, nanti mengenal ada istilah asoh, ada istilah sahih. Nek sahih muqabili niku fasid niki. Nah, niki mangke ada teng terus. Wahai su aku lu sekilane ngucap sapa ingsun, al asoh awis sahih. Iki nek iso muqaddimah tak rampungno dadi keterangane rada ringkes sithik mawon nggih. Mangke nek wis masuk ke bab anu mangke rada dawa sithik ra apa. Wahai su aku lu sekirane ngucap sapa ingsun al asoh. Jadi ketika disebutkan kata asoh awis sahih utawa sahih faminal wajah ini mongko saking wajah loro awil aujahi utawa pira-pira wajah. Fa in qawiya mongko lamun kuat al khilafu apa khilaf kultu ngucap sapa ingsun al asoh ing asoh. Wa ila lamun ora qawiyal khilaf fa sahiha mongko ing dawuh sahih. Dadi ngeten.
ketika beliau mengatakan, ini nanti istilah-istilah yang nanti kita temukan di dalam kitab. Jadi kitab ini makanya ono istilah napa niku adhar, ono istilah masyhur, ono istilah asoh, ono istilah napa sahih. Jadi nek sahih niku ngeten, ketika ini kuat, khilafnya itu sangat kuat, jadi madroknya itu kuat. Jadi apa namanya? Dalil yang digunakan itu kuat. Maka ini disebut dengan asoh. Maka ketika kaulnya itu kaul asoh, mukabilnya niku sahih. Jadi karena ya jenenge kan asoh itu kan berarti lebih sahih. Asoh itu lebih baik. Berarti kebalikannya kan tetap baik. Ada perkara baik tapi ada yang lebih baik. Karena nek kebalikan dari baik itu otomatis jelek. Kebalikan dari benar itu pasti salah kan. Maka niki nek biasanya Gus Bahak niku langsung cetha-cethonan. Jadi kebalikan sahih, berarti kebalikan apik iku ya langsung mesti elek. Dong iki nek cara keren-kerenan iki ya sing keren iki ya qaul sahih. Kenapa kok qaul sahih? Ya karena qaul iku jelas. Karena sahih itu mesti perkara yang benar. Berarti kebalikan dari perkara benar itu tidak benar. Tapi nek asoh ini kan perkara sing jadi lebih benar. Nek lebih benar berarti kan kebalikannya benar kan. Cara wong misalnya wong pinter, dia lebih pandai. Berarti kebalikannya kan tetap pandai. Jadi teman, kebalikannya dia orang pandai. Berarti kebalikannya bodoh karena kan langsung ngono. Biasanya kan ngono. Wahai suakulu sekirane ngucap sapa ingsun al madhaba ing madhab. Faminat tariqani mongko saking dalan loro. Awi turuki utawa saking pira-pira dalan. Ini pendapat masalah madhab. Wahai suakulu sekirane ngucap sapa ingsun an-naso ing nas. Fahuwa mongko utawi nas iku nasus Syafi'i iku pendapat Imam Syafi'i. Jadi nanti disebut nas di dalam kitab ini maka ini adalah nasus Syafi'i. Berarti ini adalah pendapatnya Imam Syafi'i rahimahullah. Wa yakun lan ana hunaka iku ing dalem kono-kono nas. Wajud dhaif wajhun apa wajah dhaifun kang apes ya. Ada pendapat-pendapat yang lama. Au qaulun tawa qaul mukharajun kang den takwili. Jadi ada pendapat-pendapat yang nanti perlu ditakwil. Ditakwil itu harus ada penjelasan supaya tidak disalahpahami. Wahai suakulu sekirane ngucap sapa ingsun al jadida ing kaul jadid. Fal qadim mengko tawi kaul qadim iku khilafuhu suwalike jadid. Kalau nanti disebut kaul jadid, maka kaul qadim adalah kebalikannya. Awil qadim utawa nyebut al qadima ing qadim au fi qaulil qadimi mongko utawa ing dalem qaul qadim fa jadidu mongko utawi qaul jadid iku khilafuhu suwalike qadim. Jadi nek disebut qaul jadid maka kebalikannya adalah qaul qadim. Maka ketika disebut qadim atau fi qaul qadim maka fal jadid adalah kebala. Ini perbedaan napa niku qadim dengan jadid niku ngeten tok. Qadim niku maqalahu Syafi'i bil Irak. Ini pendapat-pendapat Imam Syafi'i yang ketika beliau itu masih berada di Irak. Itu maka disebut dengan qaul qadim. Nah, kemudian wal jadid maqalahu bi Misra. Ini adalah pendapat-pendapat Imam Syafi'i ketika beliau sudah ada di Mesir. Jadi di Mesir. Nah terus misalkan ada perbedaan antara qaul qadim dengan qaul jadid, maka yang diamalkan yang mana? Ya wal amal ya alal jadid. Maka yang dimenangkan adalah qaul jadid. Kecuali memang nanti ada beberapa hal yang itu diingatkan untuk bisa mengikuti pendapat dari qaul qadim. Nah, di dalam mahali niku dicontohkan seperti permasalahan batas waktu sholat maghrib. Jadi batas waktu sholat maghrib. Nek napa jengene? Nek ndok qaul qadim niku kan lebih pendek. Sementara qaul qadim niku pendapatnya jeh rada dawa. Maka ya semel napa niku? Ngeten. Nek qaul qadim niku rada dawa, sementara nek qaul jadid niku rada cekak. Lah iki melu sing ndi? Melu sing rada dawa batesane. Jadi melu sing rada dawa batasan. Niki. Jadi perbedaan qaul qadim dengan qaul jadid. Jadi nek qaul
Dan itu ada ulama-ulama yang meriwayatkan masing-masing. Jadi ketika qaul qadimnya itu ada ulama yang masyhur. Jadi masyhur yang meriwayatkan misalkan ya, untuk qaul qadim itu ada 4 ulama juga. Termasuk Imam Ahmad bin Hambal niki meriwayatkan qaul qadimnya Imam Syafi'i. Sementara qaul jadid itu juga ada 4 yang terkenal ya, ada Imam Muzani, Imam Buaiti. Kemudian kitab ini sumbernya asli ya memang dari kitab Mukhtasar Muzani. Jadi kitab induknya Imam Syafi'i fikih kan di kitab Al-Um. Jadi kemudian ada Mukhtasar Muzani, ada kitab An-Nihayah itu Imam Haromen. Jadi kemudian oleh Imam Al-Ghazali itu diringkas ada sampai kan 3 kitab terakhir Wajiz Muharrar dikaji ulang oleh Imam An-Nawawi, kemudian diredaksikan kembali dalam bentuk kitab Minhajut Thalibin. Wahai su'akulu, sekiranya ngucap sapa ingsun, wakila kada. Fahuwa mongko utawi wakila kada niku, wajhun niku wajah dhaifun kang apes. Wasoheh utawi kal soheh awil asoh utawa kal asoh khilafuhu iku sewalike napa niku wakila kanda. Jadi nek ana kalimat kila kanda ini ya kebalikan dari kal asoh atau kal soheh. Karena ini jelas kategori wajhun dhaif, nanti pendapat yang lemah. Wa hasu aku lu sekirane ngucap sapa ingsun wa fi qauli kanda. Farajih mongko utawi qaul rajih khilafuhu iku suwalayane qaul kanda. Jadi nek ketika beliau mengatakan qaulu kanda, maka ini adalah kebalikan dari qaul rajih. Kebalikan dari qaul rajih niku ya termasuk kategori qaul lemah. Wa min halaniku setengah saking nafais masailun ta pira-pira masalah nafisatun kang edi. Ada tetap masalah-masalah indah, masalah-masalah penting, masalah-masalah yang redaksi ini niku nafisah niku ya masalah yang indah. Berarti ini termasuk cara masalah niku masalah sing sangat penting. Andumuha kang ngumpulake sapa ingsun ing masail ilaihi marang kitab Mukhtasar niki. Jadi nanti juga ada tambahan masailul nafisah. Jadi ada hal-hal penting yang nanti ditambahkan kembali oleh Imam An-Nawawi dalam kitab ini. Yang bagi sayokjo ayu kholla, apa yen to ora den sepeake apa kitab minha saking masail nafisah. Jadi sebaiknya memang ya ada tambahan dalam Mukhtasar ini. Wa aku lan ngucap sapa ingsun fi awaliha ing dalam kawitane masail nafisah kultu ing pengucap kultu wa fi akhirnya ing dalam akhire masail nafisah wa alam. Jadi ngeten. Ketika nanti ada tambahan-tambahan dari pendapatnya Imam An-Nawawi, maka nanti akan diawali dengan kalimat kultu. Ini pendapat saya. Jadi ini pendapat saya. Pendapatnya Imam An-Nawawi yang disampaikan sebagai tambahan nanti menggunakan redaksi diawali kultu dan diakhiri wallahu alam. Tujuannya apa? Ini untuk membedakan masail atau masalah-masalah yang sudah ada di dalam kitab Muharrar. Apa terus ini? Wama wajat tahu, wama lan tambahan wajat tahu kang nemu sapa sira ing hadal Mukhtasar, yaitu kitab ini. Min ziyadati lahdin saking tambahane lafat wa nahwiha lan sepadane ziyadah alama ing atase perkara fil Muharrar dalam kitab Muharrar fa'tamidha. Fa'tamidha mongko tetanggenono sapa sira ing ziyadah. Fala buddha mongko ora kena ora wajib minha saking ziyadah. Nah niki wau sing kula sampaikke. Iki Imam An-Nawawi ngendikake ngeten. Ketika kita niku menemukan satu tambahan dan sejenisnya lah, ada satu tambahan dalam kitab ini. Itu nanti yang sesuai dengan kitab Muharrar. Maka ini yang harus menjadi pegangan. Jadi ziyadah itu nanti yang menjadi pegangan. Jadi tambahan yang diberikan oleh Imam An-Nawawi dari apa yang sudah ada kitab Muharrar ini mangki yang jadi pegangan.
Jadi ini nanti menjadi pegangan hukum lah. Jadi tambahan-tambahan yang nanti diberikan Imam Nawawi dalam kitab ini, kitab Minhajut Thalibin. Wa kadza lan kaya mengkono-mengkono ma wa kadza kaya mengkono-mengkono iku kaya mengkono-mengkono ma mau ta perkara wajat tahu kang nemu sapa sira ing minal adkari. Saking pira-pira dzikir, mukhalifan halin nulayani fil muharrari ing dalam kitab muharrar wa ghairihi lan liyane muharrar min kutubil fikih saking pira-pira kitab fikih ya fa'tamidhu. Mongko cecekelana tetanggenana sapa sira ing ma. Wah iki Imam Nawawi langsung ngelingno iki. Jadi engko nek ana redaksi dalam bentuk dzikir. Dalam bentuk dzikir. Lah ternyata dzikir-dzikir yang ada di dalam kitab lain selain kitab Minhajut Thalibin, iku nanti kok redaksinya beda. Jadi misalkan kita delok di kitab-kitab yang lain. Setelah dicek lho iki karo ndokon kitab Minhajut Thalibin kok beda. Di Muharrar begini redaksinya, di Minhaj kok begini. Maka mana yang harus kita dahulukan? Maka Imam Nawawi mengatakan, lho nek ancen ana dzikir sing beda, niku ya sing mbok cekel ya kudune kitab iki. Niki cetha Imam Nawawi ngendikake ngoten. Jadi ma wajat tahu minal adkar mukhalifan fil muharrar wa ghairihi min kutubil fikhi, dari semua kitab fikih. Di Fathul Qarib, Fathul Mu'in, Fathul Wahhab atau yang lainnya, kemudian kita menemukan satu redaksi dzikir, doa. Setelah kita cek, kita samakan dengan kitab Minhajut Thalibin, ternyata kok Minhajut Thalibin redaksine ngene, kitab fikih lain kok ngene. Lah ketika kita dalam posisi itu kan bingung, mana yang harus saya pakai kan ngono. Iki sing tak nggo sing ndi. Maka kemudian Imam ini mengatakan apa? Fa'tamidhu. Lah sing dienggo ya sing niki. Alasannya kenapa? Beliau memberikan alasan. Fa ini mongko temen ingsun hakoktu. Wis nahkik wis meneliti tenanan. Sapa ingsun imam min kutubil hadis saking kitab-kitab hadis al-mu'tamidati kang kena digawe cekelan. Karena saya sudah meneliti dengan baik, saya sudah teliti betul-betul, ini sudah ditahqiq betul. Jadi kalimatnya kan fa ini napa niku? Ya, hakok tuhu ya. Berarti fa ini hakoktuhu minal kutubil hadis al-mu'tamidah. Jadi niki wis di napa niku wis ditahqiq betul oleh Imam An-Nawawi. Sudah saya sesuaikan dengan kitab-kitab hadis yang memang itu bisa dipercaya. Jadi misalkan nanti kita ya pas belajar lah kemudian ternyata kita menemukan jenis dzikir dalam kitab yang kita baca. Entah itu ya kitab aslinya atau terjemah. Kemudian kita belum yakin, ini redaksi ini benar apa enggak. Kemudian ternyata setelah karena kita belajar kitab niki, di kitab niki tulisannya begini, di kitab lain kok redaksinya beda. Maka otomatis kita yang hanya sebagai mukallid, sebagai seorang wong sing angger anut bingung. Lah caranya kita mengikuti ya ikuti yang mana ya langsung Imam Nawawi memperjelas langsung cetakno wae fa'tamid wis ora usah bingung-bingung wis langsung cekelane napa Minhajut Thalibin ya ini saja yang dipegang ya karena kita tahu bahwa Imam Nawawi ketika mengatakan demikian beliau itu sudah melalui tahqiq sudah diteliti betul dari kitab-kitab hadis bahwa memang redaksi dzikir yang ada di dalam kitab ini sudah sesuai. Karena beliau selain ahli fikih juga dikenal sebagai ahli hadis. Karena tidak semua ahli fikih ini ahli hadis. Meskipun juga faham hadis. Tapi kalau Imam Nawawi ini memang ya ahli hadis. Karena beliau juga mensarai kitab hadis. Wakot ukot dimu. Lan teman-teman dinginake sapa ingsun ba'dal masail fasli ing setengahe pira-pira masalah fasal limunasabatin krana pepantesan au ikhtisarin utawa ngringkes. Waruba maqaddam tu lan terkadang dinginake sapa ingsun fastan ing fasal lil munasabah krana
karena pepantesan. Nah, niki terkadang Imam An-Nawawi itu pada sebagian masalah, sebagian fasal niku memang terkadang didahulukan. Jadi karena alasan munasabah. Jadi kalau kita mungkin pernah belajar kitab Muharrar, tapi kira-kira ya ora mungkin kitab ora duwe. Kira-kira kan. Kita tuku kitab Minhajul Thalibin iki kula nembe tumbas dek wau. Jadi dek wau teng Mubarokah niku tuku kitab sekalian malah akhirnya kedarung milih-milih untuk model-model kitab sing rung duwe kedarung tak tuku kabeh. Roh-roh tak kira entek sithik jebule entek akeh. Entek akeh ra cukup untunge ngejak wong sing nyekeli duit. Dadi akhirnya pun anggar pendet nek kurang kula tambahi ya wis ning ngono akhirnya wis. Akhirnya borong sak bongkok duka wau. Tak delok napa jenenge iku. Print-printan stroke kira, stroke. Wah entek 600 lah 700 mau akhirnya. Iku ya borong kitab. Panjenengan anggere wis delok kitab niku ya gatel. Dadi anggere duwe dhuwit niku rasane kudu tuku. Masalah mbah diwaca mbah ora urusane keri. Tapi biasanya kan tetap ngeten. Kalaupun toh mungkin hari ini belum sempat baca, itu suatu saat niku tetap butuh. Jadi terutama ketika kita menemukan masail, ketika kita menemukan masalah. Jadi karena problem di masyarakat niku banyak, bahkan kadang itu ada yang menjadi problem langganan. Problem langganan itu yang pasti adalah satu, peringkat pertama niku zakat. Itu problem langganan. Nah, artinya ini problem umum yang itu menjadi pembicaraan. Kalau problem-problem yang sifatnya khusus lah di internal atau di individu masing-masing kita, niku yo akeh. Terutama ya mungkin masalah najis, masalah air, masalah wudu itu sendiri, bahkan juga kadang masih masalah. Sholat juga kadang sholat kita itu masih ada masalah. Makanya kita nanti penting. Jadi pentingnya ngeten. Mempelajari fikih niku penting karena niku paling pokok. Bahwa ketika kita bicara tasawuf, maka dasaran tasawuf niku tetap syariat. Karena ketika orang bicara tasawuf, kemudian dia bicara torekoh, bicara hakekoh, ya tanpa syariat. Niku sebagaimana kalau kita lihat ungkapan di kitab Kifayatul Atqiyah niku nek kenapa niku hakekoh kok tanpa syariat niku ya batilah. Sehingga ketika orang yang tanpa syariat kemudian tiba-tiba kok langsung ngaku napa niku, maka kemudian al-halat ini kan dihukum karo para wali, sebagaimana mungkin satu versi cerita nek Syekh Jenar juga dihukum oleh para wali. Menurut satu versi, bener wis wallahu alam. Pokoke ana cerita ngono lah, pokoke ana cerita ngono. Bener salah niku wallahu alam. Ini urusane Gusti Allah. Penting awake dhewe niku ngibadah bener. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Pokoknya awake dhewe ngibadah. Dadi niki misalke kita ngibadah wis bener apa durung. Lah niki dandani. Akhirnya kan. Bahkan salah satu harapane Habib Lutfi niku dulu pernah pengen ngaso ngopeni negara iki kan abot. Cara pengen ngaso, ora ada organisasi ora apa tapi pengen ngopeni napa. Ada pernah yang saya baca. Harapan beliau niku sing asli mung ketok sederhana, tapi niku penting no. Ngopeni utawa dandani salate masyarakat. Krono ancen penting. Bahwa ngeten, cara dipikir temenanan. Nek dipikir temenanan. Nek dipikir wong butuh iki sembarang ya ancen wong urip iki ndek butuh. Tapi sebetulnya aktivitas yang kita gadahi sing paling penting dan paling berharga niku sing asli ya salat. Kalau apa yang kita punya yang paling berharga itu iman. Karena iman niku didol dijoli bumi sak isine. Niku ora iso. Ora iso. Nek ana wong kok gelem trimo dijoli diobatno ning rumah sakit tuh akhire imane dituku ning naudzubillah. Jadi dan niku ada cerita di wilayah Dawi, di salah satu desa itu pernah ada. Wah niku berat, mau iman terima dijoli ngeten tok. Wis pokoke kowe gelem melu
cara basane ini, cara gampangan kalimat ini. Kowe gelem melu agamaku, wis engko berobatem gratis. Padahal kondisi wong wis lara. Padahal ya ditambahno kira-kira wis paling waras sedelok ku lara rone. Mung tok model dimingi-mingi kalimat gratis niku gelem. Ya wis tak melu trimo gratis, padahal ya ketika ditambani akhirnya ya ora waras-waras yang akhirnya malah mati. Lah ketika mati dalam keadaan orang nggawa iman, wis niki naudzubillah, aja sampai ana anak turun niku aja sampai. Wah niku rekoso. Padahal harapan kita niku sudah anak turun niku ya. Makanya dongane Nabi Ibrahim kan Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati. Lho kenapa kok taman wa min dzurriyyati? Wong niku penting. Jadi mikire. Karena iki nek ora ndonga sak wa min dzurriyyati khawatire engko dzurriyyah kan ya ana sing mboten nyembah Gusti Allah. Dzurriyyah Nabi Ibrahim kan wonten. Nah, kan Nabi Muhammad niku ketika dijaluki izin malaikat niku kan. Ono saking sebele malaikat nyawang wong Mekah model apa? Bahasane nek teng kitab kan makar nggih. Bahasane makar, tapi makar bukan bahasa Indonesia. Makar bahasa Indonesia kan apa? Memberontak nggih pada pemimpin yang sah nonton kira. Pemberontak. Makar niku sandupaya hampir seperti itu. Jadi upaya makarnya ahlu Makkah atau kufaru Makkah kalau dalam tafsir itu pada Kanjeng Nabi itu kan sudah sangat luar biasa. Rekayasa yang dilakukan sangat luar biasa. Sehingga para malaikat niku sempat njaluk izin, jenengan izini wong modelnya tak bleki gunung le wis. Wah niku kira-kira njaluk izin Nabi Musa, Allah blekno kabeh entekno. Kira-kira kan ngoten. Niku nek Nabi Musa niku keras. Kan zaman riyen kan ngono, umat ra anut usane jeneng Nabi seniki udah ora anut kabeh. Apa Gusti niki pun anut kabeh jenengan tumpes lempun. Nabi Nuh umat entek kena napa? Badai topan niku ora banjir. Nabi Lot, Nabi Musa kira. Dan semuanya itu. Tapi Nabi Muhammad pancen wong alus. Jadi wong alusan. Makanya Nabi Muhammad niku dakwah yo alus. Makanya nek kula nderek jadi penerapan di organisasi, kula luwih seneng niku ancen nderek Ali Imran 159 niku. Fabima rahmatim minallahi lintalahum walau kunta faddan ghalidul qalbi lang faddu min haulik. Niku sederhanane kan ngene, pendekatan yang kita pakai adalah pendekatan rahmat. Jadi cara halus-halusan. Jadi ora cara walau kunta faddan ghalidul qalbi, ini cara keras-kerasan. Ya kira-kira ya peristiwa sing terjadi yang diabadikan di surat napa niku? An-Nasr nggih, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Jadi makanya kira-kira ya wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja niku ya ora muncul. Kata afwaja niku berbondong-bondong. Jadi kan iku ini kan peristiwa Fathu Makkah. Jadi pasca peristiwa Fathu Makkah Kanjeng Nabi niku membebaskan semua tahanan apa bahasanya? Tahanan politik. Tahanan yang ada di Mekah. Setelah dikepung kalah para sahabat kus gremetan. Para sahabat kus pengen balas saya titeni, aku biyen mbok usir ke Mekah. Iki Mekah wis tak kuasai. Wis rencana sahabat niku pengen balas. Wis pengen gecek, pengen apa sembarang kali, tapi Kanjeng Nabi niku di pikiran sing beda karo sahabat. Wong niku dikelompokne diomongi karo Kanjeng Nabi bar iku wis bebas muleo. Kon mulai kabeh sahabat niku bingung. Untungnya, ya niku nek sering Mbah Saroni ngendikake, untungnya awake dhewe ra dadi sahabat, kira dadi sahabat ku ngrasani Kanjeng Nabi. Iki piye karepe Kanjeng Nabi? Kira-kira kan ngono. Wah, piye ketok ngene kok malah anggere diculno. Wah, enak men biyen kene kelunta-lunta sengsara metu ke Mekah ting Madinah. Iki kok angger kalah terus angger menyatakan apa? Terus dibebasno karo Kanjeng Nabi. Tapi Kanjeng Nabi kan deloke mboten. Jadi karena sifat welase wis bebas. Akhirnya ya sing terjadi pasca dibebaskan Kanjeng Nabi, kemudian diabadikan wara'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Akhirnya akeh sing mlebu Islam. Senajan sing serik ya tesih akeh. Gremetene malaikat. Malaikat kuat gremeten. Tapi Kanjeng Nabi ketika dimintai izin kan aja.
piye pelah misalnya iki engko urung gelem Islam mbok menawa iku anak turune engko ana sing gelem Islam utawa dhek engko suatu saat sadar nek ora sadar ya mbok menawa anak turune Islam iku Kanjeng Nabi sifat welas tapi Kanjeng Nabi nggih ada sisi lain keterangan bahwa Kanjeng Nabi itu kan diberikan oleh Allah niku saged ningali jadi wong iku ku bakale duwe napa istilahnya sul napa spermane laki-laki lho iga wekas ya. Jadi Kanjeng Nabi ku sorot tidak iga wekase wong-wong kafir iku ndok kono iku ana calon-calon sok iku sing bakal dadi wong Islam. Kanjeng Nabi niku ngerti. Sehingga akhirnya makanya Kanjeng Nabi wis aja iki kok piye-piye lah nek wong tuane ya kalimat biasa. Piye-piye lah nek ora Islam wong tuane ya engko harapane Islam anak turune. Kan ya bener akhirnya. Orang-orang yang dulu yang asalnya memusuhi Kanjeng Nabi akhirnya misalnya lah pimpinannya sing teng Madinah niku Abdullah bin Ubay bin Salul niku anaknya kan akhirnya Islam bahkan ketika Abdullah bin Ubay itu meninggal anaknya niku sempat jaluk serbane Kanjeng pokoknya sowan Kanjeng Nabi lah padahal niku pimpinannya musuhnya Kanjeng Nabi ketika ada di Madinah iki karo tambahan cerita untuk jero tafsir nah ini kok ada ceritanya untuk jero tafsir senajan niki fikih jadi itu siku tambahan ini wakot ukot dimu ba'dul masal limunasabatin nak ikhtisarin warubama qadam tu faslan lil munasabah ini tadilah kita berbicara bahwa pentingnya fikih ini kita karek sithik ya Sepiro niki. Nah, maksudnya mukadimah ini kan tak polno mukadimah dadi entekno sakniki engko bariku langsung wis bahas toharuh. Jadi bahas toharuh. Wa arjuran ngarep-arep sapa ingsun intama lamun sempono hadal muhtasar apa iki muhtasar ayakuna yen ta ana apa hadal muhtasar fi makna syarhi ku ing dalem maknane syarah lil muharrar ketuwe kitab muharrar. Fa ini temasane ingsun la napa niku lah ahdifu iku ora ngilangi sapa ingsun mintu saking muharrar syai'an suwiji minal ahkam saking ahkam aslan kelawan sama sekali babar pisan wala minal khilafilan saking khilaf walau kana senajan ana khilaf wahyan niku apes ma'ama sertane perkara ing dalam sertane perkara apa niku asyatu ilaihi minan nafai asyatu isyarah sapa ingsun lahi maring ma minan nafai saking masalah-masalah kang indah. Dadi ngeten, harapane Imam An-Nawawi muhtasar ini tidak hanya sekedar muhtasar tapi ini menjadi syarah. Jadi menjadi penjelas dari kitab Muharrar. Dan kemudian An-Nawawi niki Imam An-Nawawi niku tidak menghilangkan sama sekali hukum-hukum yang ada dalam kitab Muharrar. Semua hukum di Muharrar itu juga ditampung. Meskipun memang tadi disampaikan ada tambahan-tambahan yang diberikan oleh Imam An-Nawawi. Yang tambahan-tambahan itu harapannya ya memang itu nanti akan menjadi pegangan hukum. Bahkan kalau terjadi perbedaan ya itu menjadi pegangan hukum. Kemudian juga khilaf-khilaf yang ada di dalam kitab Muharrar juga tetap diadopsi di dalam kitab Minhajul Thalibin. Walau karena wahyan. Sekalipun itu wahyan niku ngeten, cara pendapat niku dhaifan jiddan. Jadi satu pendapat yang sangat lemah. Jadi pendapat yang sangat lemah. Karena memang ngeten, qaul dhaif niku hanya bisa digunakan untuk sendiri. Qaul dhaif itu tidak boleh tidak boleh digunakan untuk yang lain. Ada keterangannya. Ngeten. Wa yajuzul amal bil marjuh fi haqqi nafsihi. La fil ifta' wal qadha. Jadi qaul dhaif yang mungkin nanti akan banyak kita juga menemukan qaul itu. Ini hanya boleh fi haqqi nafsihi. Hanya untuk diri sendiri. Niki biasane nek napa niku santri ya, niku nek santri kadang.
Niki sing dasar. Delok gambare wong wedok. Iki nggo pendapat sing rada aneh. Jadi pendapat nek cara fikih kan ya, dadi nadru bi syahwatin. Jadi melihat kok dengan syahwat niku ora oleh. Nek dokon ini kan dibagi ada 7 ya. Jadi ada 7. Oleh kan hanya dalam rangka ketika misalnya obat, dalam rangka menjadi saksi, dalam rangka napa sing umum ya jual beli, atau dalam rangka taklim. Dalam rangka napa taklim wa ta'allum, dalam rangka belajar. Jadi dalam rangka belajar. Dalam rangka apa? Ngelamar. Nek khitbah iku malah ya oleh jane ya. Khitbah oleh iki bareng awe mbok tuku ya kudu mbok delok tenan. Khawatire iku khawatir ketipu iki sing jenenge tak tuku lanang apa wedok ora jelas ngono ngono. Jadi itu. Melihat dalam rangka jual beli, misalnya delok wong wedok, itu kan ya tidak apa-apa, tapi dalam rangka memang benar-benar jual beli. Ora etok-etok. Soale etok-etok ngono modus iki biasane kan ngene, kuwi kalau warung ngono sing dodol rondo ayu misalke kan ngono. Lah iki pertama ku niate wis ora beres iki lak niat jual beli tenan. Padha-padha jual beli kan angger, misalnya lunga ra jarak. Jadi ra jarak ternyata sing dodol wonge apik, ra jarak. Ini ndak apa-apa karena ra jarak. Tapi nek wis direncana iku beda neh. Itu wis direncana beda. Atau mungkin ya atau mungkin nek sengaja dodol dalam rangka iku nek menawa ana sing lewat ayu. Ha iki repot neh ngono. Jadi deloke sing tapi wis direncana. Nek ra jarak ora apa-apa. Jadi makanya melihat yang pertama niku halal secara fikih oleh, tapi nek kedua disusuli iku ya niku wis setan niku biasane kan. Jadi makanya ana hukume. Maka nek reti kan kepenak. Jadi nek ngerti, misalkan delok ra jarak pertama, wis iki halal, berarti mbok susuli, wah iki dosa iki. Lah makan reti ngono nek mulai tobat kan ngono kira. Nek mulai napa? Tobat. Ane reti nek niku dosa, sing kuwatire kan ora reti nek iku dosa. Wis merasa wis biasa wae ngono. Padahal niku dosa. Tapi ya biasanya santri wis denger carane tobat. Makane kadang sehingga akhirnya ana sing modele ngeten. Oh, santri ku oleh salah, kenapa? Kok oleh salah? Yo ngerti carane tobat. Nek awakmu ora ngerti aja melu-melu. Kan. Wah iki ku repot dah niki. Iki repot. Jadi ngerti gara-gara ngerti carane tobat. Berarti ora ngerti carane tobat oleh salah ngono. Ngerti carane. Ya kadang-kadang niku. Jadi ilmu niku sebetulnya ya saya paham niku kadang-kadang niku nek ora diimbangi. Nek ora diimbangi niku ya akhire ya misalnya zakat niku ya saged. Zakat niku cara wong saya paham zakat iku ngreka zakat niku gampange ra mekakat. Gampange pol niku. Kira-kira wong pengen lari dari zakat niku gampang. Sama seperti hanya wong pengen lari dari pajak. Jika jatah pajak niku mlayu piye carane? Direka iki nek tuku langsung kok 1 juta, punjul ke 1 juta kena pajak, nek di bawah juta pecah dadi loro. Ngene aman ngono ora kena pajak misalnya. Wah iki mulai wong rekayasa. Maka kemudian akhirnya ana cerita nih, pajak apa zakat niku lek ngoten. Misalnya kok wedhus niku 40, jatahe wedhus sampai kan 40. Lah 40 ini kan kudu haul, tegese 1 tahun. Nanti dimiliki selama 1 tahun. Misalnya punya wedhus niku Januari tanggal 1 jumlahnya 40. Niku otomatis nanti akhir Desember siap-siap ngetokno zakat siji kan. Tapi kemudian tanggal 28 Desember, wah iki delok engkas sak ngetokno zakat. Ben ora dol siji. Wah akhirnya ora ngetokno zakat. Goro-goro jumlahnya wis 39. Nah iki yo repot nih model ini. Lah cara fikih yo iso ae. Wong fikih niku yen iso dihapus. Tapi kan yo ora ngono. Lah nek model ngono, pangeran niku yo pinter. Wong model makar model ngene, ngreka model helah. Ya pangeran kok ngelahi ngukum yo pinter. Sehingga akhirnya muncul ana istilah ngeten. Wah engko nek ana model ngene ndok akhirat yo akhire wong nek ketika apa? Ndok akhirat lebokno tong-tonge diobong. Nek protes.
Lho Gusti salah kula napa kok jenengan ngobong? Lah aku ora ngobong kuwe, ngobong tong. Kan akhire kok gendhi ngono. Iki kok ono wong iso ngelah hukum. Ya Gusti Allah ya luwih pinter. Padha engko ngelah carane wong ngukum wong sing kan ya iso. Jadi itu kadang-kadang wong saya pinter hukum itu kadang saya sak kepenake dhewe. Makane penting. Jadi nek perlu ditasawufi. Jadi ketika apa namanya wong fikih niku harus memang gandengane tasawuf. Tasawuf niku nek cara teng kitab Hidayah kan inna tasawuf ngakul lahwal adab. Jadi prinsip tasawuf niku ya sing akeh adabe. Jadi bahkan adab ini memiliki peranan yang sangat penting. Bahkan kadang jauh lebih penting adab itu sendiri. Sholat dengan adabnya itu kadang jauh lebih penting adabnya. Loh kita nek mesti ngeten. Kita sholat. Kalau hanya sekedar ngomong kisah fikih, niku ya kepenak. Wah, apa leren gue kaos? Sarungan tok sholat sah. Sing penting kan aurat tertutup. Wong syaratnya kan ya satrul aurat. Auratul rajul kan baina surah war rukbah. Pokoknya sing penting udel kan dengkul ketutupan kan ya wis. Berarti kira-kira wong niku sarungan katokan cekatok sing penting udele ketutup, dengkule ketutup salat ya sah. Tapi model ngene kan ora duwe adab. Ngono ora duwe adab karo Gusti Allah. Kok mosok karo Gusti Allah kok trimo ngedepi model ngono. Repot neh iki nek digawa ring amat. Budak wedok. Budak wedok niku aurate padha karo wong lanang. Ah nek khurrah wong wedok sing merdeka kan jamiul badan ilal napa wajah wal kafain. Tapi nek amat budak wedok niku padha karo wong lanang. Budak wedok niku aurat ing jerone salat niku baina surah war rukbah. Jadi udel tekan dengkul. Berarti ora tutupan dhuwure. Ya sah. Kan iki nek ora diadep. Nek ngomong sah-sahan iku ya fikih jan kepenak, tapi wong nek kepinteran fikih ya kadang nek kakan ngerti kan sak kepenake dhewe, makane perlu diimbangi. Makane ngeten sika hakikah tanpa syariat niku apa batilah dianggap niku batil. Karena ora mungkin mosok wong jujuk tekan hakikah tanpa melalui tahapan. Ada syariat, ada hakikah, ada syariat, ada torekoh, ada hakikah. Tahapannya harus ini. Jadi syariat inilah yang nanti menghiasi dohir. Kemudian torekoh itu adalah yang menghiasi batin. Kemudian puncak dari itu adalah hakikah itu. Jadi punya. Makanya kemudian ini diambil dari iman, Islam, ihsan. Jadi Islam, iman, ihsan. Islam niku yang nanti dohire. Iman, Islam itu nanti akhirnya kan bentuknya jadi fikih itulah. Jadi hadis kedua di Arba'in Nawawi lalu ada kan cerita tentang Islam, iman, ihsan. Jadi syariat iku ting Islam niku, kemudian tarekah niku ting iman niku, kemudian hakikah niku ting ihsan. Ini kan harus tahapannya. Syariat C munggah ring tarekah nanti hasil dari itu baru hakikah. Maka syariat napa hakikah tanpa syariat niku ya batil. Kemudian kalau dibalik syariat tanpa hakikah ya atilah. Ya hatine suwung. Oh, cara panggonan niku suwung. Jadi wong wae iso sak geleme dhewe. Maka penting nanti imbangane ya tasawuf. Maka sithik-sithik ya memang kudu harus kenal tasawuf. Ben antimo. Waqat syaratu mandang sapa ingsun hijami juz ening dalem ngumpulke juz latifin kang lembut ala surati syarh ing atase bentuk sarah. Mun jam 09.00 punjul niku. Tak rampungno niki atus wis nggih. Tak polno sing penting pol rampung mukadimah. 2 pertemuan rampung mukadimah. Makane keterangane akih niku make ora rampung-rampung macane. Ala surati syarh ing atase bentuk sarah lidako iki hadil muhtasar marang pira-pira masalah lembute iki muhtasar. Dadi dakok iki masalah-masalah sing detail. Dakok iki masalah-masalah yang sangat detail. Yang ini masalah-masalah dakok iki itu ya jarang memang kita sampaikan di masyarakat umum karena hal-hal yang detail itu ya kadang tidak sulit untuk difahami. Terusnya apa niku? Wa maksudi utawi maksud ingsun bihi kelawan apa niki? Ya hadal muhtasar niku ya, jam'i juz'in latifin ya muhtasar niki. At-tambihu iku ngelingake ala hikmati ing atase hikmah
Fil uduli ing atase ngaleh an ibaratil muharrar saking ibaratil muharram. Jadi tujuannya adalah mengingatkan. Jadi nanti ya berpindah dari apa yang ada di dalam kitab muharrar. Fi'il haqiqoidin ing dalam mada'ake qaid, memberikan satu penjelasan keterangan. Au harfin utawa huruf, au syartin utawa syarat lil masalah maring masalah wana widalikan sepadane mengkono-mengkono ilhaq. Wa aksaru dalika utawi luweh akeh-akeh mengkono napa niki. Dakoi hadal muhtasar. Minad dururiyati iku setengah saking masalah-masalah kang mesti alati rupane dururiyat labudha kang wajib minha apa alati. Jadi penambahan yang diberikan oleh Imam An-Nawawi itu ya ini hal-hal yang memang perlu dan sangat penting. Artinya ini masalah-masalah doruri yang memang harus ada, Walallahi lan iku ing atase walallahi kunase Allah karimi kang maha mulya itimadi utawi tetanggenan ingsun wa ilahi lan iku marang Allah tafwidi utawi pasrah ingsun wastinadi lan sesendenan ingsun. Wa asalun nyuwun sapa ingsun Allah nuwun sapa ingsun ing Allah an-naf'a ing aweh manfaat bi kelawan muhtasar li marang ingsun walisa iril muslimin lan marang sakerine pira-pira muslimin. Warid wanahu lan ing ridhone Allah nyuwun sapa ingsun Allah ing ridhone Allah. Ing mriku ridwanahu nggih. Mboten ridwanuhu nggih. Ana sing redaksi ridwanuhu niku maknane rada kangelan. Ridwanahu. Waridwanahu lan nyuwun sapa ingsun ing ridhone Allah ani saking ingsun wa an ahibba ilan saking pira-pira kekasih ingsun. Wa jami'il mukminin lan saking sakabehane pira-pira mukmin. Niki melu didongakno. Jadi kaeton jami'il mukminin ini kan kita mlebu termasuk wong sing ngaji kitabe niki nggih melu didongake dening Imam An-Nawawi. Jadi ini harapan-harapannya Imam An-Nawawi bahwa kitab ini nanti memang memberikan banyak kemanfaatan bagi muslimin karena memang kitab ini Minhajut Thalibin niku kitab yang luar biasa. Memang di pesantren-pesantren niku masyhure mboten Minhajut Thalibin. Jadi misalnya kula ngaji niku nggih ngajine malah mahali. Mahali itu adalah syarah dari kitab Minhajut Thalibin. Kula ngaji mahali niku 3 tahun sampai khatam. Nah, sing ngatamke niku Rama Yai Anwar Mansur. Jadi pas khataman terakhir sing ngatamke beliau. Jadi kula ngaji 2000 pinten? Kula khataman niku 2007. 2007 pertengahan tahun 2007. Hampir akhir ya, September napa. 2007 kula ngatamke kitab. Jadi kitab niki lah bato khatam, ya wis nganggur. Jadi kitabe nganggur. Jadi kitabe tengok-tengok. Artinya maca niku ya ketika hanya pada saat dibutuhkan. Misalnya ya apa wau kan bahwa problem kita di masyarakat problem tahunan sing pertama niku masalah napa? Zakat, terutama zakat fitrah. Jadi problemnya zakat mal niku ya ada problem, kemudian zakat zuruk niku juga ada. Kemudian kan nek zakat sing apa wah-wahan gitu. Niku kan hanya dibatasi. Nah ini kan butuh nanti ada pengembangan. Padahal saat niku wong sawah. Entah itu dalam bentuk apapun penanamannya itu tujuannya saya kan golek untung. Sehingga harusnya zakatnya itu ojo zakat model pari gabah dan sebagainya, tapi semua misalkan ono telo, ono kencur, ono apa, maka ini kudu hitungannya yang nganggo hitungan zakat tijarah. Cuma kemudian ada zakat profesi, istilah zakat profesi, sing ngembang zakat profesi niku ya sinten? Boten saya Yusuf Al-Qardawi. Kula niku nerjemah kitab Al-Qardawi fil Araf. Jadi artinya kesalahan atau apa namanya? Kesalahan-kesalahan dalam pendapat-pendapatnya Al-Qardawi. Artinya kita banyak yang tidak sependapat dengan pendapatnya Imam Yusuf Qardawi. Ada kitabnya. Kula riyen niku disuwun saya masuk tim untuk menerjemah kitab itu. Kitab Al-Qardawi fil Araf niku atas dawuhnya almarhum Mbah Idris. Akhirnya kitabnya terjemahan setebal sekian kalau salah. Dan itu dijual umum. Di situ tentang kesalahan-kesalahan fatwa-fatwa dari Imam Al-Qardawi. Tetapi terlepas dari itu semua,
dalam masalah zakat, niku ulama-ulama Indonesia niku kita ya cenderung ke pendapatnya, ya karena memang cocok dibawa. Karena kalau kita bawa pendapat-pendapat yang ada di kitab-kitab ini, kita yo repot. Wong tandur kencur yo aman ra kena zakat. Lho kan ngono. Padahal kencur untungnya luwih akeh kan ngoten. Lah saiki timbang pari. Untut anggur yo ora ana, kurma yo ora ana teng mriki. Makanya kemudian niku perlu dizakati, tapi carane. Nah, kemudian hitungane yang menggunakan hitungan tijarah. Jadi hitungannya akhirnya, jadi makanya iso kena profesi. Nah, saiki misalnya ana wong mbut gawe. Jadi misalkan apa? Eselon piro lah, gajine berapa juta kan? Gajine berapa juta. Lah iku nek lah kok enak men, wong sing anu kena, sementara wong untuk gaji akeh kok ora tau dihitung zakat. Dan ini kan perlu dihitung. Jadi problemnya kan ada di problem zakat. Yang kedua niku ya problemnya apa sing wingi kurban ya. Ini masalah panitia, pokoknya masalah panitia. Yang pertama niku masalah panitia zakat, yang kedua niku panitia kurban. Problemnya di mana? Ada di panitia zakat itu juga ada problem. Jadi ada problem kepanitiaan. Masalahnya niku harus detail itu. Makanya kesalahan yang terjadi tanggung jawab panitia. Di masalah kurban juga demikian. Bahwa di sana ada detail-detail yang harus diperhatikan di masalah kurban itu. Maka untuk menjadi panitia ini harus siap betul. Harus siap betul. Karena dia memiliki tanggung jawab. Ada kemarin, ini mungkin Kang Don sendiri yang kemarin sudah pernah ke rumah saya. Jadi ketika saya nge-share pendapat di salah satu grup niku akhirnya kan penasaran. Apa yo bener pendapat niku? Akhirnya kula bukake sumbernya yo kitab niki, kitab mahal ini. Akhirnya ada, di sana ada penjelasan-penjelasan. Tapi ya meskipun demikian, artinya begini, bahwa nanti kita juga berharap ada diskusi. Jadi diskusi selain setelah kita tahu nanti ngaji, mungkin nanti juga ada forum diskusi, entah nanti forum diskusinya langsung dalam bentuk ngaji ini atau setelahnya. Jadi misalkan problem-problem yang kita temukan asli di masyarakat, itu kita kaji, agar kita tahu sendiri. Ada problem begini. Nah, kemudian sudah dilaksanakan begini. Benar enggak? Benar tidak solusi ini? Kemudian ketika kita menemukan ada yang tidak benar, ya kita coba meluruskan, tetapi ya tentu bil hikmah. Jadi nanti setelah bertahap. Artinya ya repot, kadang ngelurus nanti masyarakat niku repot. Jadi tidak bisa serta-merta langsung, iki keliru, ora oleh kudu ngene. Lah kita coba carikan solusi. Ada nek sing pernah terjadi, kula kan ngeten, teng masjid. Masjid niku kan tangga. Tangga ini kan kudune ya teng jero masjid atau di wilayah masjid. Di wilayah menjadi bangunan masjid, tidak di luar. Jadi ketika ada masjid, kemudian lantai 2, maka posisi tangga niku nek teng jero masjid niku bebas posisinya. Apa engko medune madhep mulan atau ndak masalah. Atau ketika tangga itu ada di rohabah yang dibangun bersama dengan masjid, untuk serambi tapi bangunnya bareng masjid. Akhirnya kan fi hukmil masjid. Itu posisi tangga itu tidak ada masalah. Tetapi ketika posisi tangga itu sudah di luar itu, maka itu kalau nanti tidak sesuai aturan itu masalah. Masalahnya apa ya? Berarti problem nanti jamaah sing ning dhuwur. Misal karena ada aturan yang harus dipenuhi dalam sarah-sarah kitab. Kalau di Fathul Qorib mungkin kita tidak temu. Tapi di sarahnya nanti kelihatan bahwa kalau tidak di lingkungan masjid, maka posisi tangga itu harusnya kira-kira nek jamaah sing ning dhuwur iku medun teko dhuwur, iku tidak sampai membelakangi arah kiblat. Nek sing membelakangi itu tidak sah. Nah, itu ada salah. Nah, itu kan nanti mungkin bisa menjadi kajian kita. Kita melihat problem di masjid kita masing-masing. Atau mungkin kita melihat problemnya masalah zakat, problemnya masalah korban, atau dari yang lain. Nah, ini makanya pentingnya belajar fikih. Makanya kader-kader Ansor Banser ini ya harus mulai mengkaji fikih. Yang mungkin kadang-kadang kita kan merasa bahwa kita sudah bisa wudhu, kita sudah bisa sholat, tetapi kadang kita tidak merasa, kita tidak tahu bahwa di wudhu kita, di sholat kita kadang-kadang itu kita memiliki problem. Nah, kita akan tahu setelah kita membaca. Bahkan orang yang pernah belajar sendiri kemudian lama tidak belajar, itu kadang-kadang ya iso orang ngerti nek ana sing apa. Kita berbicara sahnya baru kemudian berbicara tentang keutamaan.
Seperti di fikih di Fathul Mu'in itu ada keutamaan-keutamaan. Tetapi kalau kita di masyarakat untuk orang awam, keutamaan itu sambil jalan dulu. Yang pertama adalah sing penting pokoknya sah. Jangan pokoknya kudune ngene. Wah iki repot. Ora iso kok kon kudu ngene. Misalnya contoh yang paling gampang tapi ini problem berat. Sing sering kula sampaikan, hampir di semua, ya tidak semuanya, rata-rata forum ngaji sering kula sampaikan problem masalah niat. Nek kita fokus opo anane sing kitab lho, niat ini kan kudune bareng karo takbir. Kita tidak berbicara urutane, tapi kan ndok kono kan niat niku bareng karo takbir. Tapi sing terjadi untuk ukuran orang awam, iku niat sih lagi takbir kan usolli fardhul isya'i arba'a rakaati mustaqbilal qiblati ada makmuma lillahi taala. Ketika Allahu Akbar, ya Allahu Akbar wae. Tanpa di dalamnya itu disertai niat. Padahal mestinya ketika Allahu Akbar atine muni. Jadi entah menggunakan bahasa Arab atau bahasa Jawa, tapi sing muni atine. Wong mahalun niyah niku fil qalbi. Tetapi ini untuk ukuran awam. Wangel, ternyata meh rata-rata. Kula nek pas ngaji karo tiyang-tiyang sepuh niku. Wangel niku jawabane ngono. Krana ndek cilik latihane niku keten. Dek cilik niku biasane usolli fardhul isya'i arba'a rakaati mustaqbil qiblati ada makmuma lillahi taala. Allahu Akbar. Niat ingsun salat isya. Kan ngoten kira. Niat ingsun niku setelah takbir, tapi tidak bersama. Karena memang untuk membersamakan takbir angel. Dan ini menjadi problem. Lah terus pripun? Ya melu pendapat sing kira-kira iku ngesahno. Lho kan karek ngono to. Dan itu di Fathul Mu'in ada keterangan. Jadi kira-kira iku dianggap apa jenenge wis dihukumi niat ya wis. Nek iku sampai dianggap ora sah. Usahake pirang tahun salat iku ora sah. Kula niku kawit alit niate ngoten. Waduh ya repot nih. Akhirnya ya wis melu sing sah ae. Melu sing sah. Lah inilah apa jenenge enaknya ketika kita tahu fikih. Jadi kanggo teng masyarakat nek emang sing dereng saged kita kasih wis pendapat-pendapat sing ringan saja. Tapi ketika sudah mampu ya kalau bisa ditingkatkan. Punah niki mangke kedawan 9:30. Dan niku riyen mugi-mugi saged tetep barokah lan manfaat. Al-Fatihah. Iya kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.